And once again, welcome to Heartbeat Info. So right now, we dey for inside the airport road, na we just dey so. So today we come carry us enter inside the Okunbo Lane, because we find out say this Okunbo Lane, before, this lane, like, e dey very, very bad, but right now we come find out say they don work on the lane. And also we dey waka for inside the second Akezwa Lane and also Irowa Lane and also Ariel Rubber Street, because those ones dey for the Osuma environment. So we say make we waka for this street, because this street, before, they dey very, very bad. But right now we come find out say the authorities say they don repair this street. So now we say make we come here, come check out this environment. So I want to say a big welcome to you to Heartbeat Info. Right now, we dey for inside the airport road. So I want to say a big welcome to you to Heartbeat Info. If this is your first time when you dey come Heartbeat Info, I want to say a big welcome to you. And if you ever come before, I want to say a big, big, big welcome to you. Welcome to Heartbeat Info. So right now, just dey for inside the airport road. So we come carry us enter inside the Okunbo Lane, second Akezwa Lane, because this street before, they no good at all. Right now, we come find out say the authorities say they don fix am. So thank God. So now we say make we come here, make we show this street how e dey be, and also one of our person say make we show the Irowa Lane, because we don fit waka for that Irowa Street. So he come talk say make we check out the Irowa Lane. So now I just talk say since we want to check out that second Akezwa, we go use opportunity to check out the Irowa Lane. But that Irowa Lane now, we still find out say the Irowa Lane still dey okay, and the Ariel Rubber Street still dey okay. So we say make we check am out. So I want to say a big thank you to you wey dey watch Heartbeat Info. Thank you very much to you who support me financially. I want to say God bless you. Thank you very much. And you dey give us advice on how to waka for inside this our great city, Benin City. I want to thank you very, very much. Right now, we dey for inside the Asemota Street. So this street wey just dey so, wey they call Asemota. E start from Airport Road, come go end for inside the Akezwa, na e for come go end. And we dey see am say they don still work on this street, the Asemota Street. So right now we don enter inside the Okunbo Lane. So you know just this one they call Okunbo Lane. Okunbo Lane, we see am say they don work on this particular lane. They don already work on this particular lane. The sand and the dirty wey we find out for here na to say they do repair work for this house here. So I think say the blocks come enter the road. So that's why this place looks really, really rough. So, but here na they call the Okunbo Lane. So we hope say they go quickly comot this sand wey they put for this road here. But we see say the authorities say they don already work on this Okunbo Lane. Okunbo Lane, e start from Asemota, come go end for inside the Akenzua. Na the Okunbo Lane for come go end. So we see say this environment, e dey very, very nice. And this street wey just this one, na they call Arala Street. This street they call Arala Street. E start from Airport Road, then come go end for inside the Akenzua for this side. Now if come go end for inside the Akenzua Street. So we see am say this environment now say they don work on this Arala sef. So na very, very nice thing. So if you want this Arala, we don waka for Arala before. So if you want see am, type Arala, that's ARALA, then you go see this particular street. So we see am say this environment now say they don work on this Okunbo Lane. We still dey for inside the Okunbo Lane. You see, even this street now, see, they don still work on this street. Here na be the Okunbo Street. E start from Airport Road, come go end for inside this Okunbo Lane. If you come end, so we just say they don work on this particular environment. So the street wey you see for front so, na they call Akenzua. We don for waka for inside the Akenzua. So if you want see am, type Akenzua, then you go see this Akenzua Street. So right now we don enter this street. This street, they call this street Akenzua Street. That's what they call this particular street. So, but na very, very, very short street. Now for this street, na im the second Akenzua Lane for start. So the thing na say, and the thing wey dey very surprising na this, na say this street, people no dey pass this street. Like this street, cars no dey pass this street. So this street, nobody go fit know say they don repair this street. So that's one thing. No be street wey everybody just know, everybody dey pass am. So that's one thing wey we dey see for inside this our great city, Benin City, say many adjoining streets and many streets wey people no too know like that, wey cars no too dey pass am, you dey find out say the authorities say they dey work on these adjoining streets. So that one na very, like, to me o, that one na very nice thing say the authorities say they dey work on this street. So here na the second Akenzua Lane. So you see am say they don still repair this second Akenzua Lane. we still dey for inside the second Akinsewa Lane na we just dey so. We dey for inside the Akinsewa Lane. So this second Akinsewa Lane, e go end for inside the Akinsewa Lane. Like many of the streets for inside this environment, dem dey call them mostly Akinsewa. So here na be the second Akinsewa. Put that woman here. With bottle. Right now, the place wey we just dey so, wey we call the second Akinsewa Lane. So here na still the Akinsewa Lane. So this lane, e start from the Akinsewa Street, come go end for inside the Boma Star Street. Na e for come go end. So we say we just come here now, we check out this environment, we see how this area be. And we see say the authority say they don work for inside this street. So the thing dey very, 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 very nice. Like seriously, e dey very, very nice. We still dey for inside the Akinsewa environment. So now we just dey so, we dey see lots of progress reports for inside this environment. So we don reach the Boma Street. We don fit waka for inside this Boma Star Street. So if you wan see am, type Boma Star Street, then you go see this particular street. So they tell me say before when I first waka for this Boma Star, I no really know which this thing be. But now, one of our person go tell me say this place na airport. So I no really know before. I mean, I no really know. I don't know many things. I don't know many things. So right now, say this one na be airport for inside this place. So we dey for inside the Boma Star Street. If you wan see this Boma Star Street, just type Boma Star, then you go see this particular street. So I just say, we waka for here now before we come reach the Osuma and before we come reach the Aweroba Street. So we dey for inside the Boma Star Street. So the thing na say, almost all the streets for inside this place, say they don tar this street. And the thing na say, all these streets no be busy street o. Oh. come say I tell you. He come give me another question. Okay. This street one just dey so, wetin dem call the Akenzua. So here na the Akenzua street. Now, right now for inside Benin, everywhere dey hot. Like, seriously, everywhere dey hot. Like, right now, everywhere, the heat for inside Benin don really, really increase. So we no forget say we dey for inside dry season for inside Benin. Na dry season na we still dey for inside this our great city, Benin City. So right now we don enter inside the Usuma Street. This Usuma Street na very long street o. Like, e start from Akenzua, na im this street for come go end, come go end for close, like, come go end for close. And that close na one church na dey for that place, na im end this particular Usuma. Because na for this Usuma na im the Irowa for start before we come reach the Awerioba Avenue and also the Irowa Lane. We don enter inside the Irowa. We just waka for inside this Irowa Street. So if you wan see Irowa Street, type Irowa Street, then you go see this particular street. Irowa Street na very, very long street. And we dey find out say most of the streets for inside this environment say they don tar most of the streets, and that one dey very, very nice. Say most of the streets for here say they don tar them. And na for this Irowa Street na im the Aweroba for start, and also the Irowa Lane for also start. Right now, we don enter inside the Awerioba Avenue. This avenue, e start from the Irowa Street. Then e come go end for close, very close to the second Freedom Street. Then e for come go end. So we dey find out say even this street now, say most of the streets wey dey for inside this environment, say they don tar most of the streets wey dey for inside here. Just that the gutter system for this place, e no too dey okay. No forget say we dey for inside the Awerioba Avenue. This avenue, e start from the Irowa, na for start. E come go end for inside the, like, e go end for close, very close to the second Freedom Street. Na e for come go end for close to the second Freedom Street. Na this Irowa, this Awerioba Avenue for come go end. This one just this one, they call the First Freedom Street. Just waka for inside this First Freedom Street. So if you wan see am, type First Freedom Street, then you go see this particular street. So here na the First Freedom Street. But the street wey you see for front so na dem dey call the Second Freedom Lane. We dey for waka for inside the Second Freedom Lane. So if you wan see am, type Second Freedom Lane, then you go see this particular street. So right now, as we don finish the Areroba Avenue, so the next street we wan for waka so na im dem dey call the Irowa Lane. Na im we wan for waka next, Irowa Lane. So we go back, go waka for inside the Irowa Lane. So right now we don enter inside the Irowa Lane. One of our person na give us this street say make we check out this Irowa Lane. So now we come here now say make we come check out this Irowa Lane. One thing wey dey for here na say all this street na very, very, very calm street. That's the thing wey I really notice. Like, you no too dey get too much people wey dey waka for inside this environment. And secondly, the shoemaker wey dey come for front so, I don see am for this, because when I fit waka for inside the Areroba Avenue, I first see am when I dey try to come back to this place. And I first see am when I first come check out this area. Now again, I dey come again now, I dey see the guy again. So this one, this shoemaker. So I don see am many, many times. That's why the shoemaker greet me, because I don see am many times for inside this street. So we dey for inside the Irowa Lane, we just dey so, we dey for inside the Irowa Lane. We don finish the Irowa Lane. We don finish am. So I want to thank you very much to you wey give us this particular Irowa Lane. Say thank you very, very much. E dey for inside the Second Freedom Street. E dey for waka for inside the Second Freedom Street. So if you wan see am, just type Second Freedom Street, then you see this particular street. Just type Second Freedom Street, then you go see this particular street. So now for this street now, na im we come meet Edebiri before we come waka go the Ekenwan Road. Wey give us the Irowa Lane. Especially that Irowa Lane, I wan say thank you very, very much. Say I really appreciate you give us that particular lane, because personally speaking, me, I no remember that lane before. So I wan say thank you very, very much say you give us the Irewale. Don finish the Irowa, then we don finish the Awerioba Street, and also we don finish the Okumbo Lane and also the second Akenzua Lane. We don finish all these streets, and we see all these streets, say all these streets now, say the authorities say they don work on all these streets. So we just say make we waka small for inside this environment, waka from this second Freedom Street to the Edebiri. From Edebiri, we come waka go the Ekenwa Road, and there we come for end this waka. So I want to thank you very much to you wey give us Irowa Lane. Say thank you very, very much. Right now, we don enter inside the Edebiri. We don waka for inside this Edebiri. So if you wan see Edebiri, type Edebiri, then you go see this particular street. So here na the Edebiri Street. We don enter inside the Joromi. So na for this Joromi na we come for enter the Ekenwan. From there na we come for end this waka so. So we don for waka for inside this Joromi. So if you wan see Joromi, type Joromi, that's JOROMI. Then you go see this particular street. So very soon now, we come to the end of this video. So I want to say a big thank you to you wey dey watch Heartbeat Info. Thank you very much to you wey dey support me financially. I want to say God will bless you. Thank you very much. You dey give us advice on how to waka for inside this our great city, Benin City. I want to say thank you very, very much. Until we meet again on another walk, have a blessed day and also remain blessed. Thank you very, very much.